ต่างประเทศส่วนที่มันเป็นส่วนเอกสารสำคัญต้องติดตัวอย่างน้อยก็ใส่มีกระเป๋าใส่กับตัวก็ยังดีอย่างอื่นเสียมันก็พอWill come in? Please come in. ถ้าเอกสารเสียนี่หมดท่าเลยครับประเภทตัวเครื่องบินก็ยังมีพอจะดูตามจอคอมพิวเตอร์ได้มีดูไม่ได้ตอนที่อาจารย์ชัยมาบวชที่ฮ่องกงกระเป๋ากล้องท่านก็ไปทั้งมอสโกก็หายหมดส่วนพอดีท่านก็ต้องสละสะสมหมดทั้งหมดมามือเปล่าครับSo all kinds of things in there, like credit cards, just it's kind of pitied me a little bit because we were kind of like 3 or 4 times it was really she really had to kind of full on organize it. She's really good at it actually. Luang has been here several days now and he's happy to answer any questions you have or anything you want to know about practice, meditation and so on. Does anybody have any questions? Possible to explain Vijnana? Vijnana? Just in general what it means? Yeah. Or? โยมอยากจะทราบคำว่าวิญญาณะหรือวิญญาณังมีความหมายยังไงครับวิญญาณภาษาบาลีความรู้ วิญญาณก็หมายถึงความรู้แต่ถ้าเราเอามามีส่วนรู้จากระบบของร่างกายเช่นรู้ทางตาท่านเรียกว่าจักษุวิญญาณรู้ทางหูโสตวิญญาณมันวิญญาณคือความรู้อันเกิดขึ้นจากระบบการสัมผัส
ตลอดถึงมโนวิญญาณความรู้ทางจิตทางอารมณ์ Literally, vinyan or vinyana, vinyanam means awareness or knowing, that which knows. Usually it's associated with that which we know through the senses, what we call the six sense doors. So there's the eyes, the consciousness or awareness that arises with the eyes. There needs to be a healthy eye, and then light, and then a form that is seen, and then you'll get chaksu vinyana will arise, or eye consciousness, or eye knowing. And that can happen at the ears, tongue, nose, touch with the body, and then the mind itself is also one door, so you'll get what we call mano vinyana, which is like mind consciousness or mind awareness, the knowing with the mind, the knowing of objects, different mental objects with the mind. The other day you were explaining that the rough referring to the five khandhas. Yes, I was asking the question about putting down the rough when you cross the shore. Could it happen momentarily? Like, you still not yet attain the fully enlightenment, that you can happen, that momentary, and then you go back again and you hold your khanda again. Can you understand my question? You mean putting the raft down happens momentarily and then you go back to using the raft again? Yeah, because not say that the another explanation that you fully enlightened, become arahant, you really put down the raft. This is say in the course of practice, can it happen during the course. temporarily? ที่ถามเรื่องแพไปข้ามทะเลฝั่งโน้นถามต่อถามในกรณีผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมสามารถที่จะใช้แพข้ามทะเลไปถึงฝั่งโน้นเห็นชัดเห็นชั่วคราวแต่ว่ายังไม่หมดก็เลยต้องกลับไปใช้แพต่อเป็นไปได้ไหมเป็นบางช่วงคณะหนึ่งจะเห็นชัดเรายังไม่ เห็นโทษยังไม่เห็นโทษก็วางไม่ได้ถ้าเราเห็นโทษมันก็วางได้เช่นเราจับอสรพิษถ้าเรารู้จักว่ามันเป็นอสรพิษเราก็คงจะวางได้ไม่เข้าไปจับมันเองแพมันก็มีส่วนเป็นอสรพิษได้เรียกว่าเป็นส่วนของวัฏวนวัฏสงสาร If you don't see the harm or the danger in attachment, then you won't let go yet. Your mind won't yet let go. It's not ready to let go. It's only when the mind really sees the harm, the danger and the disadvantage that comes from attachment that it'll be ready to let go. Or you could say if somebody practicing they know something's poisonous and harmful to them, then they'll give it up, they'll abandon it straight away. But if they don't know completely yet, they're not fully aware of how poisonous something is, then they won't completely let go. So this is why we have this, what we call vata samsara, or endless round of birth and death, or cycle of birth and death, is because
people they can't completely let go yet, so they keep getting reborn. So it's a complete let go. It's not say you let go and then because you still got a kilesa, so sometimes you get caught in again and then you pick up again. That's my question. ทีนี้เขาถามต่อเรื่องเดิมว่าสามารถละได้ชั่วขณะหนึ่งถึงจะยังไม่หมดกิเลสละได้แล้วก็อีกวาระหนึ่งกิเลสกลับขึ้นมาปฏิบัติต่อสู้ก่อนแล้วก็ละอีกเป็นคณะเป็นคณะเป็นทำอย่างนี้มันก็เป็น คล้ายๆเป็นการสะสมเปรียบเทียบเหมือนกับพระโพธิสัตว์ส่วนมากคนเราเข้าใจคำว่าโพธิสัตว์คือยังหาเสบียงเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ที่เราเรียกว่าพระโพธิสัตว์เหมือนเราเสาะหาเสบียงสำหรับในการเดินทางเพื่อให้ข้ามได้ซึ่งทะเลที่มีความรู้สึกทุกข์ยากลำบากเหมือนทะเลทรายการข้ามทะเลทรายเป็นสิ่งที่จะต้องสะสมเสบียงให้พอเหมือนกับคนที่จะเดินทางไป เมืองเพิร์ธนี่แหละคนที่จะเดินทางไปเมืองเพิร์ธนั้นจำเป็นจะต้องจดทะเบียนกับเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ต้องสะสมเสบียงให้พอแล้วก็เข้าใจแผนที่ในการเดินทางนั้นจึงจะทะลุหรือบรรลุถึงจุดหมายอาศัยเสบียงIf you want to talk about the practice in the long term in that way, about temporarily letting go of attachment and then returning to, say, struggle, practice more with the kilesas that come back up, you could. The best way to describe it is what we say the bodhisattva path, where the practitioner, the bodhisattva who's got a ultimate goal of enlightenment, but over a long period they're developing their practice and what we say accumulating parami, accumulating the particular spiritual qualities needed for enlightenment, which will be gathering together, sometimes coming together very strongly, sometimes there's difficulty but nevertheless the ultimate goal of enlightenment hasn't been realized yet. Or another, say on a more worldly level, you could compare this to somebody crossing a sea, an ocean or a desert, where there's a lot of time and difficulty needed to cross that desert, that sea, so they need a lot of rations and the correct kind of rations to get across the sea. You need food and water. Say if you're going on a desert journey, say you wanted to travel overland to Perth, you would need plenty of food and water and fuel for that journey. And you'd have to study the route map, you'd have to know the route to take so you didn't get lost as well. If you prepared all that correctly, you got the right amount of rations and provisions for the journey, and you studied the route map well, then eventually you'll get to Perth over the desert. Spiritual practice can be like this, you can talk about it this way. ความปรารถนาของคนผู้ใฝ่ต่อ การทำตนของตนให้ พ้
พ้นไปจากสภาพที่มีความทุกข์ทรมานมันก็ต้องมีการใช้การต่อสู้ต่อสภาพที่จะต้องเกิดขึ้นในการอุบัติแต่ละชาติเหมือนความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละ ตั้งโครงการแต่ละโครงการมันก็ต้องมีอุปสรรคเมื่อภาคปฏิบัติเข้าไปเกี่ยวข้องอุปสรรคจะต้องแก้ไขเหมือนกับพวกเราที่ได้ให้ความสำคัญต่อการปรับปรุงสถานที่นี่เหมือนท่านกัลยาโนที่ท่านมีความรู้สึกหวังดีเพื่อให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมอยากจะทำอะไรที่มันเป็นเครื่องเอื้ออำนวยต่อความสะดวกมันก็มีอุปสรรคอย่างน้อยก็สภาพของดินฟ้าอากาศ ที่มันไม่เอื้ออำนวยที่จะทำให้เกิดความรู้สึกในทางปฏิบัติของเรานั้นจะต้องอึดอัดขัดเคืองอันนี้ก็คล้ายๆกันการจัดโครงการอะไรต่างๆขึ้นแต่ว่าการว่างถ้าเรามี มุมมองในลักษณะเอื้ออำนวยต่ออนาคตโครงการของเราก็แจ่มใสแล้วก็เจริญเหมือนกับที่ได้ไป เยี่ยมชมสถานที่ของพื้นที่ที่เราเรียกว่าใจกลางของประเทศออสเตรเลียไปดูพื้นที่ไปเยี่ยมชุมชนที่เขาตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่นั่นว่าเขามีการต่อสู้พัฒนาเพื่อให้การดำรงความเป็นอยู่และอยู่ได้โดยแล้วแต่มีอุปสรรคบางทีสิ่งที่มันเป็นสิ่งจำเป็นเช่นน้ำกับการดำรงชีวิตนี่ก็ต้องเสาะแสวงหาทั้งในส่วนใต้ดินทั้งในส่วนบนดินการเสาะแสวงหาก็จะต้องอาศัยความรู้จึงจะได้มาซึ่งสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิตให้ดูพื้นที่ตามที่เขาได้กล่าวขานและบอกให้ได้ยินได้ฟังแม้แต่สภาพของดินฟ้าอากาศที่เราเรียกว่าความชื้นของอากาศนี่ก็รู้สึกว่าเบาบางที่จะมาเป็นละอองให้มีฝนตกก็มีน้อยเขาก็ยังพูดไปอีกว่าฝนไม่ตกมานี่ประมาณ3 ปีแล้วอันนี้ก็เป็นลักษณะของการพันผ่าอุปสรรคเราจะท้อแท้ท้อถอยมันก็ไม่ได้แต่ว่าก็การพันผ่าอุปสรรคก็ต้องใช้ความรอบคอบจะต้องใช้ความรู้ดูแล้วไม่ใช่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และสามารถ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ทั้งในส่วนทรัพย์ภายนอก
แล้วก็ได้ไปดูแม้กระทั่งภูเขาหินทำนองนั้นไปดูภูเขาหินถ้ามีการเกี่ยวข้องอย่างมีสติปัญญาจะมีความอุดมสมบูรณ์จะได้มาซึ่งสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตเพราะภูเขาหินนั้นก็ถ้ามองในแง่หนึ่งก็เป็นธรรมดาของผิวโลกก็เป็นรูปร่างลักษณะแล้วแต่มุมมองแล้วก็คนที่ให้ความสำคัญไปเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกหลากหลายของความรู้ตามที่อาตมาคอยสังเกตดูคนพื้นเมืองเขาก็พูดในแง่ให้เกิดความรู้สึกยำเกรงให้เกิดความรู้สึกให้เคารพต่อสถานที่พื้นที่จึงเป็นเหตุไม่ให้คนได้เข้าไปเกี่ยวข้องแบบทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือเกิดการทำลายคนทั่วๆไปก็มาจากถิ่นต่างๆที่ไปดูหินก้อนเดียวมาจากทุกๆมุมโลกแต่ก็ยังไม่มากแต่มันก็มีการโปรโมทโฆษณาไปในตัวแต่ก็ถ้าผู้อยู่ในพื้นที่รู้จักดูแลรักษากันอย่างมีสติรอบคอบเกิดความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพลอยให้ได้มาซึ่งความสะดวกสบายอันนี้ก็มองในแง่อย่างนี้ ถ้าเรามองเราก็เหมือนกันอย่ามองแบบตำหนิตัวเองอย่ามองแบบสรรเสริญตัวเองถ้าเรามองแบบตำหนิตัวเองนั้นมันเป็นการเบียดเบียนมันเป็นการอิจฉาโดยไม่เข้าใจต่อความจริงที่มันเป็นกฎของธรรมชาติถ้าเรามองในแง่อย่างนี้จะเกิดการเรียนรู้ของเราไปเรื่อยๆเมื่อเรียนรู้อย่างถูกต้องเรียนรู้อย่างที่เรียกว่าเป็นความเห็นถูกภาษาที่ใช้ก็เรียกว่าทิฏฐุสุกรรมทำความเห็นให้ตรงเข้าไปสู่ความถูกต้องเป็นภาษาไทยคำว่าถูกต้องคนก็มักจะ ให้การยอมรับกันแล้วก็พร้อมทั้งความรู้สึกของตัวเองก็มีความชอบด้วยอันนี้มันก็ยังเป็นอคติยังเป็นไม่เป็นสภาวะที่เป็นไปตามสัจจะของความจริงถ้าเราดูกันไปอีกก็จะเห็นอย่างเข้าใจเมื่อเข้าใจก็ความเห็นทุกอย่างมันจะ ปรับตัวและลงอยู่ในสภาพที่พอเหมาะพอดีสภาพที่พอเหมาะพอดีถ้าเรียกว่าสัมมาปฏิปทาหรือเราเรียกว่าความเห็นที่ถูกตรงมันถูกความจริงของสัจจะของสามัญญะแต่ถ้าถูกใจแล้วก็อาจจะมีส่วนไม่ให้เกิดความรู้สึกในทางที่เหมาะสมอันนี้ก็ต้องมองอย่างนั้นอาตมาจึงให้ข้อเปรียบเทียบหลายอย่างกับความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นกับพื้นที่สถานที่
มือนกับพื้นที่ที่ไปเยี่ยมไปดูบรรยากาศท้องฟ้ามันก็ไม่เหมือนกับที่อื่นแล้วก็พื้นสะท้อนจากพื้นผิวโลกมันก็ไม่เหมือนกับที่อื่นมันเลยทำให้มีความรู้สึกมีลักษณะว่ามีสิ่งมหัศจรรย์ถ้ามองดูแบบคนที่เขาไม่ได้มีความรู้ทางนี้เขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเรามองดูในแง่แล้วก็บอกโอ้มันเป็นอย่างนี้เรียกว่ามันเป็นภูมิประเทศที่จะมีลักษณะอาการอย่างนั้นก็เลยไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเองเป็นตถาทำนองนั้น When people aspire to free themselves from all kinds of suffering and distress, they have to use effort and energy to struggle with and meet the various challenges and obstacles that come up in their lives. And we have to use our minds, our intelligence, our thinking, how to overcome the different obstacles that we meet in our different activities and the things we do in life. Just for instance, this very monastery here we're staying in, Ajahn Kalyano, the abbot, has to use a lot of thinking, wisdom, how to develop this monastery for the benefit of everyone. He has to use his mind to find ways to meet the various challenges and obstacles of presented by the situation here, quite remote in the forest, difficult weather, difficult conditions. He has to use his mind how to deal with all those kind of obstacles so that he can gradually make the place suitable for people to come and practice, and maybe large numbers of people. But I'm sure in the long term, with good planning and use of intelligence, it will succeed. Or another reflection on this, on how we have to use our minds to overcome obstacles. Just the last few days I went to visit Ayers Rock in Central Australia. Saw how the local people there, the Aborigines and the local people, how they've over generations, how they've learnt how to struggle with the elements, the difficult conditions there, and how to survive in their communities in the desert. They've developed experience in looking for water sources, learning where to search, looking underground in cliffs and places, and they use that experience, that knowledge, to help them so that they can survive in difficult conditions. And the environment there in Central Australia is very dry, very little rain and very little moisture to provide rain in the atmosphere. Some places we visited, they said it hadn't rained for 3 years. So these sort of things, these are obstacles that human beings might have to deal with. And say you face that, you can't just give up just because it doesn't rain, say. You can't just give up. You have to use your wisdom, your intelligence to find a way to overcome the difficulty, to solve the problem. And these can also, like with somebody with who knows how to use their mind, they can also see that this area, even though there are harsh conditions and difficulties, they can find how to make use of the area. What good does it have? What good resources, good qualities can we be found in such an area? And you can see that there are certain resources that are available out in the desert that can be useful for everyone. Or the most obvious one is, say, the rock formations, the rocky mountains there, like Ayers Rock and the other rock formations there. If one knows how to use them, how to appreciate them, view them in the correct way, as a wise way,
they can also be of benefit. Really, these, ultimately speaking, you can say these are just parts of the surface of the earth. A rock formation like Ayers Rock, it's just a protrusion from the surface of the earth. But when we go there, people look, and some people find it very peaceful, very inspiring. The local Aboriginal people, they have great respect for these places and say these are their spiritual homes, and they encourage people to act in appropriate ways there, not to be destructive or harmful when they're visiting. And they get visitors from all over the world, so they're actually encouraging people when they go there to be careful and respectful of that environment, that place. And as long as the local people there do protect and maintain the area, then everyone benefits. Obviously there's economic benefits because they get tourism and all kinds of offshoot industries. And spiritually, people feel satisfied. Both the locals have their place, and even visitors, they feel spiritually nourished when they go there. If we know how to do this then, if we know how to use our minds to reflect and to assess the things around us, say whether you're in the Central Desert or wherever you are, then we can learn how to develop ourselves correctly. We can learn how to get caught into, avoid getting caught into emotional extremes where we just criticize something out of aversion or praise something out of our attachment or our greed. When we learn to use wisdom to reflect on truth, we go beyond this, just criticizing and praising things through our emotions and moods. We use wisdom, and this can help us out of suffering and distress. We say learning how to reflect wisely on our lives and the things around us. This brings our views, the way we view ourselves and the world, in line with the Dhamma. And this is called Tituju Kamma. It's one of the 10 ways of making merit that they talk about in the scriptures. And the final one is bringing one's views in line with the Dhamma, making them straight or correct, is very meritorious, because of course once your views are straight or correctly in line with the truth, then everything else in your life will fall in line with truth. You'll do that which is useful and beneficial for yourself and others. You'll say useful things, do useful things, and think useful things. Because when your views become straight and in line with truth, then they're without bias. They're not affected by emotions, say liking, disliking, attachment and desire. And as long as we keep them correct like this, we don't let our minds sway from the truth, with this right understanding, then it leads to what we call samma patipata, or right practice. If we have right practice in our lives, then wisdom is guiding everything we do, our actions, our speech, our livelihood, our mindfulness. Everything is going in the right direction and won't be causing ourselves or others suffering. So even visiting a place such as Ayers Rock can help us to develop our views in line with the Dhamma if we use our minds wisely to reflect on truth. We can say that the very colours of the place and the atmosphere, so the deep blue sky, the red earth of the rocks, is very special there, unusual. Some people would say, oh, this is miraculous, and some would even say, well, it's a spiritual place, it's the effects of the spirits and so on. But really, when your view comes in line with Dhamma, you can just say, well, this is actually just part of nature. And it's just the way it is. Out there in the desert, the conditions are such, the sky is such, the earth is such, so we say this is just the way it is. การให้การสนับสนุน ทิฏฐุสุกรรมทำความเห็นของเราให้มันถูกนั้นเราต้องดำรงความเป็นอยู่ไม่มีอคติ
ไม่รู้อำนาจของความยินดีไม่ถูกครอบงำด้วยอำนาจของความยินร้ายความยินดีความยินร้ายมันเกิดขึ้นจากวิญญาณประสาทสัมผัสที่มันมีลักษณะอย่างนั้นเป็นลักษณะให้เราได้มีการเรียนรู้เช่นโสตประสาท จักษุประสาทความรู้เกิดขึ้นจากการสัมผัสทางตาทางหูซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของเราจะต้องมีส่วนผูกพันส่วนผูกพันกับสังคมอารมณ์ที่อยู่รอบข้างที่เราเรียกว่าทำเป็นเครื่องครอบงำทำเป็นเครื่องครอบงำของบุคคลผู้มีความไม่สมบูรณ์ภาษาจะเรียกว่ามีฝาในดวงตามีตาก็มีฝาคล้ายๆกับท้องฟ้าที่มีหมอกเมฆ จะไม่บริสุทธิ์จะไม่สะอาดจะมีสิ่งบดบังทำให้เกิดความรู้สึกในทางไม่เป็นอิสระไม่กระจ่างนั้นเราต้องรู้จักมีความเป็นอยู่แบบผู้ไม่ประมาทจะเกิดการเรียนรู้ทางตาก็ตามทางหูก็ตามทางความยินดีเกิดขึ้น มุมมองของผู้ท่านทำหน้าที่ท่านก็บอกว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งจะต้องมีส่วนระมัดระวังเพราะมีส่วนทำให้เกิดความไม่เป็นอิสระอย่างน้อยก็เป็นส่วนผูกพันด้วยความรู้สึกให้เรามีความไม่เป็นอิสระไม่เป็นตัวของตัวเองถ้าเรามีการเรียนรู้โดยที่เรียกว่าเห็นความจริงของเขาเข้าใจความจริงของเขาสภาพอันนั้นก็จะหมดอำนาจไปคล้ายๆกับว่าตาของเราไม่พิการและก็มีแสงพระอาทิตย์หรือแสงไฟในการให้การสนับสนุนเราก็เห็นอะไรชัดเจนขึ้นเห็นอะไรถูกต้องขึ้นเห็นอะไรที่มันเป็นความจริงขึ้นทำนองนั้นก็หมดความสงสัยไม่มีความรู้สึกลังเลสงสัยอารมณ์ของเราก็สบายอารมณ์ของเราก็มีความรู้สึกสงบไม่พุ่งไม่ขุ่นเคืองทำนองนี้อันนี้ก็เป็นหลักที่พระองค์ท่านได้ให้ไว้กับทุกคนว่าเป็นทางที่ประกอบไปด้วยภัยท่านก็บอกว่าแล้วก็ยังบอกว่าเป็นภัยเฉพาะหน้าท่านบอกอย่างนั้นจะจริงหรือไม่จริงเราเอาไปคิดกันดูในฐานะว่ามนุษย์เรานั้นเป็นที่มีศักยภาพมีความเอื้ออำนวยต่อความรู้เห็นที่ทำให้เกิดความรู้สึกมีความสงบร่มเย็นเป็นลักษณะท่านไม่ได้ผูกขาดหรอกแต่เห็นก็นำมาเป็นการบ้านก็ได้คิดดูพิจารณาดูเหมือนเราเห็นซ้ำซากแล้วเราก็ต้องเกิดความเบื่อหน่ายแหละเห็นทุกวันขึ้นก็เห็นแต่เรื่องเดียวก็คงจะไม่สนใจในที่สุดจะไม่สนใจมันก็แค่นั้นถ้าพูดไปในรูปลักษณะที่เราไม่ให้ความสำคัญอันนั้นมันก็จะหมดอำนาจไปเอง
ความยินดีมันก็จะหมดอำนาจไปเองความยินร้ายมันจะหมดอำนาจไปเองโดยที่เราไม่ให้ความสำคัญมันอันนี้ก็เป็นลักษณะของมุมมองของผู้มีการเป็นอยู่แบบผู้มีจักษุเรียกว่ามีธรรมะจักษุก็ได้คือเอาความจริงมาเป็นหลักของการดำเนินการเป็นอยู่ก็จะมีการเป็นอยู่แบบพอแบบไม่พร่องถ้าพอแล้วมันก็ไม่มากมันก็ไม่น้อยมากก็ไม่มีน้อยก็ไม่มีได้ก็ไม่มีเสียก็ไม่มีในที่สุดสุขทุกข์มันก็อาจจะไม่มีอีกด้วยนี่ความรู้สึกของเรามันจะเป็นไปในรูปการถ้าเราอยู่อย่างผู้มีหลักของการเกี่ยวข้องอย่างเรียกว่าไม่ประมาทฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังให้เราดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทจะอยู่ในสภาพไหนลักษณะใดท่านก็ให้อยู่อย่างผู้ไม่ประมาทเป็นที่ตั้งก็จะได้สิ่งที่มันมีคุณค่าในการที่เราจะให้เกิดความรู้สึกมีชีวิตที่ร่มเย็นSo when we train our hearts and minds in the Dhamma, giving rise to tituja kamma, our views are straight and direct in line with truth, then all our action becomes in line with Dhamma as well. We act without bias in our lives. We no longer act following greed or attraction. We no longer act according to aversion. These qualities of attraction and aversion, they arise from sense contact. When there's sense contact, we say phassa, and there's vijnana, as consciousness or knowing arises. When there's no clear understanding, this sense contact will lead on to attraction and aversion, or greed and anger in different forms. When there's the knowing from eye contact or the ear contact, or the different sense contact we can have, this is an expression that because of our karma and because of being born into the world, we still have a connection to society and the world around us. We still see things, hear things, and so on. But as long as we don't yet have Dhamma, we say that this sense contact and this connection with the world through our senses is going to lead to fuzziness. They say literally in Thailand, they have a saying, there's the clouds in our eyes. Meaning when there's seeing, and seeing consciousness arises, but there's no Dhamma, no clarity of Dhamma or understanding there, then it will lead to delusion, fuzziness. And it's this ignorance, lack of mindfulness and wisdom at the point of sense contact that means that the mind is always getting caught into attraction and aversion, liking things, disliking things. So our wise teachers say to be careful and restrained and mindful at this point with sense contact. When we lose our mindfulness and awareness, then we lose our freedom or independence as human beings, and we become slave to these reactions that come when we see things, we like them, we dislike them, and that reaction of liking and disliking take over the mind, so we lose our freedom and independence. But if we are careful and we reflect and contemplate at this point, we can see that seeing, the act of seeing, is made up of three things. It's made up of a healthy eye, if we have a healthy eye, and there's light, radiant light around,
then there's an object to be seen in that light. Then there's consciousness arises. There is the knowing, or what we call seeing, consciousness, chaksu vijnana, when all those conditions are fulfilled. And the same with hearing, smelling, tasting, and so on. And when we contemplate, we can see that seeing is just that much. When those conditions are fulfilled, there's the healthy eye and light and an object and an awareness, then the conditions are met, seeing arises. But when we have mindfulness and wisdom reflecting on this, then we can do that without bias in the mind. We just know this is seeing. So there's no agitation, no suffering created. This is the Buddha's way he gave us to avoid danger. He said there's always danger lurking ahead of us. But when we practice in this way, we can avoid danger. If we don't practice correctly, then we'll always be falling into suffering in this way with sense contact. But when we develop the knowing, the understanding of Dhamma, it always leads to peace. When we can reflect in this way, it gives rise to wisdom. So this is, as Buddhist practitioners, this is, you could say, our homework to take away with us, is to keep practicing, developing awareness and reflecting on truth in this way, to see this process clearly, how we are getting caught into attraction and aversion, liking, disliking all the time through sense contact. But when we analyze it and see it for what it is, gradually all that sense contact will lead to disinterest or disenchantment in the mind, because we're seeing it for what it is. There's less to be attracted to, there's less to delude us when we see things clearly. So if we see the process of eye consciousness arising depending on light and a form, and we see it as it is, as it really is, this is a new kind of seeing. This is the seeing with the Dhamma eye. We say this is seeing with the Dhamma eye, or the Dhamma jaksu, which is seeing which has been trained through mindfulness and wisdom. And we just see that when there's sense contact, the eye see a form, there's no benefit or loss to us, in the sense there's nothing to get attached to or to be averse to. There's no ultimate benefit or loss with these objects. There's no good or bad, there's just a matter of an eye seeing a form. So there's no need for any attraction or aversion. All things are just the way they are. And when we have this understanding, then we say we are living heedfully according to the Buddhist teachings. We're living heedfully and carefully. And the result of this is that there's a coolness and happiness of heart. We're not agitated or stirred up. Luang says that's probably enough for today. Yeah. Can take that away and contemplate it with you. We still have a few photos left, so if you'd like to come and have a photograph of Luang, he can give you one as a souvenir to take back with you. Please, if anyone wants one, can come forward.